Ó futtor hoisáli hín dekíyone bicí dile yáñttú no haindé fut, bicí haindé muiyó. Tolla bicí dua gorí gorí haindé mo fut. Bicí dua gorí haindé, Allaye dua kobul goijjé, alhamdulillah. Mui eçé deikkámo, ehón iín fúniyone kúci laiggé dé, mui gurufór mazé abas di giyóm. Abas di giyóm, more ezzon Saudi Arobóttun ezzone more abas diyé dé, hondilla hála namai táko na, kella abas dor bóle. Añí hoódde aiccá, aiccá, honó ocubida nái, etakkal no dom. Etakkal no dom, ebbe nizam ói gélgoi, manúic bekkúnor nizam loi, honíkka abas tabasó no de, no tulér. Ói zonno mui ar kúciye uggúa abas diyóm dé, ó gurufór fuain ókkol, neeli aiyó, fuain neeli aiyó, neeli aiyó, bicí kúci lage raijja, endilla hoiyóm dé. Nur Kamalor gurufór mazé zedún fuain ókkol asó, bekkún neeli aiyó, hó fuain. Eén hoiyóm dé. Saudi Arobóttu fua uggúaye more ki hoiyé, abas diyé dé. Hóde hála hóde namazi táko na, hóde tuáñre kiyé faiyé ine hóde. Endilla hoór. Ta etolla añí tor, etolla tore añí foila cúru tore diyí dé ufut abas. Bicí kúci laiggé ufut hóbor faiyí. Hóbor to fúinni. Eçé bout maincé hoiyé dé fúinni. Giya mazé eriya, gurufe gurufe hóbor mazé eriya, Facebook Facebookot tuillé dé. Bicí kúci laiggé. Tui háñcos só fut, tui háñcos só. Só yi tui bafor fut. Alhamdulillah, cúkuriya fut zein. Ó fut, tor uore tore duniyai, duniyai tolla bicí dua goré fut. Mui yó nomaz fori fori dua goré mo fut tolla. Ó fut, bicí dua goijjóm mui, bicí dua goijjóm, Allaye hár dua kobul goijjé, Allah bade kiyé hoi no fare fut. Incállah kessú no óibo, Allah dile añár fua. Ó fut, ítalla 500 manúic tákile tolla fut 5 kudur manúic asé tor fisali ó fut. Incállah kessú no óibo añár fua, Allah dile añár fua zitibo. Naraye takbir, Allahu Akbar. Nur Kamal zindabad. Nur Kamal zindabad. Nur Kamal zindabad. Dua goríyo fut, hámica dua goríyo fut. Ói buzí faijjós buli acá gorí mo fut. Dua goró mo fut, dua goró. Cúkuriya fut. Ói buzí faijjós buli acá gorí mo fut. Ó fut, tolla bicí dua goijjóm mui, bicí dua goróm. Allah rahámot gorók tore. Ó fut, tui háñcos só, kura só no, ó fut, háñcos só, tui baci uçíbi de uçíbi hámaka, incállah. Añár fualle, añár fuare Allaye hár bola musibotottún ó fut tore Allaye basai loibo. Allaye tore cúke cántiye rakók, alhamdulillah. Hár bola musibotottún Allaye tore basai louk. Cúkuriya fut. Sóiyi bafor fut, fut, incállah. Allah bicí dure no fut, Allah hañsé. Allaye sai táikke no futa. Ducí bóle ducí zaibo, nirducí baci uçíbo. Yián mani só fut. Alhamdulillah, bout kúci laiggé. Bicí kúci laiggé fut. Allahumma amin. Amin ó fut, amin. Bicí dua gorí ó fut. Tottú fut murubbi ókkolor dua, bicí maincór dua asé fut, tui dukkót no foribi. Tore maincé zeén ducmoni goríbo gorók, incállah gorí no faribo Allar rahámote. Omoroni tabis, Allah taallar, Allar torfóttun omoroni tabis hoó de fúinnon no fut honódin. Honódin no fúinnon omoroni tabis. Allah taala, Allar torfóttun tore gañti di raikké fut tor golar mazé, incállah. Tui honó musibotot no foribi, incállah. Ar hár bola musibotottún Allaye tore tuli loibo fut. Cúkuriya fut. Bicí kúci laiggé fut. Bicí kúci laiggé dekíyone. Alhamdulillah. Fúinniyo, dekíyo, alhamdulillah, cúkuriya fut. Gulamor bacca ítare bout zone giya gorér no niya. Tore zedún maincé, lak lak maincé fut tore ador muhábbot goré, tore biccác goré. Tui háiyos buli hoileyó, ítarattún, añárattún kissú cinta nái, íte uggúa mazur, hók goi. Endilla, endilla báfe de fut. Kuréya kuré de eriya. Honó osubida nái ya. Yá zukot tuáñrar mazé zehón nun foijjé, yá tuáñra zuke tuáñra luwa féille. Cúkuriya fut, cúkuriya, alhamdulillah, bout kúci lager fut. Dua gorí añár folla, añí dua gorí, alhamdulillah, bicí dua goijjé fut. Ói, accá, buzí faijjós buli acá gorí fut. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.